Buenos días, mi nombre es Ángela, tengo 11 años. En esta oportunidad hoy voy a hacer mi cuento con sonido. Hoy les voy a leer El sueño de Ángela. Una mañana, Ángela se despertó con la alarma de reloj. Luego se fue a cortar el césped de su jardín. Y escuchó un pajarito que volaba por allí. Llegó un mensajero y le trajo un paquete y ella, emocionada, lo abrió. ¿Qué será? Era una cajita de música. De pronto, el viento comenzó a agitar muy fuerte. Y vino la lluvia. Ella se asustaba mucho y en ese instante sonó la alarma del reloj. Todo era un sueño. Eso es todo. Espero que les guste este cuento.